Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Паян Раҫҫей пичечӗн кунӗ. Унӑн историйӗ 1703 ҫулта пуҫланнӑ. Кӑрлачӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша хушнипе Мускавра «Ведомости» хаҫат пичетленсе тухнӑ. Чӑваш журналисчӗсем вара хӑйсен професси уявне кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна ҫак уйӑхра «Хыпар» хаҫат тухма пуҫланине кура ҫирӗплетнӗ. Кашни ҫулах Раҫҫейре прессӑн ылтӑн фондне конкурс ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Ҫак йыша кӑҫал Чӑваш Енри пилӗк массӑллӑ информаци хатӗрӗ кӗнӗ. Хӗрлӗ Чутай, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Элӗк районӗсен тата Пенсионер Чувашии хаҫатсем. Вӗсен ҫулталӑкӗпе хӑйсен страницисем ҫинче прессӑн ылтӑн фончӗ паллине вырнаҫтарма ирӗк пур. Конкурса хутшӑннӑ хаҫат-журналсене тӑхӑр енпе пахаланӑ. Ҫав шутра вӗсен содержанине, мӗнле калӑпланине, сайтне тишкернӗ. Миҫе паллӑ пухнине кура пӗрремӗш, иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш степеньлӗ паллӑ параҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Мускавра ака уйӑхӗнче чыслӗҫ. Хӗрлӗ Чутай район хаҫачӗ ҫак наградӑна тӑваттӑмӗш хут тивӗҫ пулчӗ. Унӑн тӗп редакторӗпе Алина Ориновапа эпир телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Ку хыпаршӑн пирӗн коллектив питӗ хытӑ савӑнать. Чӑнах та ҫак конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе эпир лайӑх ӗҫленине палӑртать ҫак паллӑ. Маршрутпа вулаканӑн хаҫатра кашни номерте хаҫатӑн страницинче хӑйне валли кирлӗ материал тупмалла. Ҫамрӑксене валли те страница пур, хӗрарӑмсене валли та ятарлӑ, арҫынсене валли те. Патриот темипе нумай ҫыратпӑр эпир. Ял хуҫалӑх районӗ шутланать пирӗн Хӗрлӗ Чутай районӗ. Ял хуҫалӑх енӗпе те пирӗн нумай материалсем кун ҫути кураҫҫӗ. Шкул ачисем валли те ятарлӑ кӑларӑмсем пур пирӗн. Информаци технологийӗсем аталаннӑ май хаҫат-журналсем те халӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Материалсене хут ҫине пичетленипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ, кашни хӑйӗн сайтне йӗркеленӗ. Социаллӑ сетьре те хӑйсем пирки пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Пичет кунӗ тӗлне республикӑри журналистсен пӗрлешӗвӗ кашни ҫулах конкурс йӗркелет. Ҫемен Элкер ячӗллӗ премишӗн кӑҫал тӑватӑ ӗҫ тупӑшать. Николай Никольский ячӗллӗ премие илме ултӑ ӗҫ тӑратнӑ. Ял хуҫалӑх ҫутҫанталӑк ыйтӑвӗсемпе ҫыракансене Леонид Ильин ячӗллӗ премине парса хавхалантараҫҫӗ. Комисси сакӑр ӗҫе пӑхса тухӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗсене халалланӑ уявра чыслӗҫ. Вӑл ҫитес шӑматкун Шупашкарта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пулать.